Les spéculations vont bon train concernant l'apparition de Kate Middleton, atteinte d'un cancer, lors du Trooping the Colour. Toutefois, le palais craint que la femme de William trouble la cérémonie, selon un expert. Elle n'a pas fait d'apparition publique depuis le 22 mars dernier. Kate Middleton consacre dorénavant ses journées à lutter contre le cancer dont elle est atteinte. Un combat contre la maladie qu'elle souhaite vivre loin de la pression médiatique et des tabloïds britanniques. Cependant, à l'occasion du Trooping the Colour ce week-end, les spéculations vont bon train concernant l'apparition de l'épouse du prince William. Alors que la princesse de Galles a fait le choix de traverser cette épreuve dans l'intimité, ses fans espèrent son retour sur le devant de la scène, notamment à l'occasion du Trooping the Colour. En effet, il est de coutume qu'à l'anniversaire du monarque, les membres de la famille royale apparaissent au balcon de Buckingham Palace. Cette année, ni le prince Harry, ni Meghan Markle ne seront présents, mais qu'en est-il de Kate Middleton ? Selon Cameron Walker, expert de la famille royale britannique et correspondant pour GB News, il est peu probable que la mère de George, Charlotte et Louis apparaissent au balcon, comme le relèvent nos confrères de Closer. Le palais de Kensington n'a pas exclu une apparition sur le balcon, mais je pense que c'est incroyablement improbable, explique-t-il. D'après lui, le palais craindrait que Kate Middleton sème la zizanie le jour de l'anniversaire du roi. Pour l'expert de la famille royale, il faut également rappeler que Kate Middleton est avant tout un être humain qui a besoin de repos pour combattre au mieux le cancer. Le palais de Kensington a toujours déclaré qu'il fournirait une mise à jour lorsqu'il y en aurait une. Cependant, face aux attentes de ses sujets, la mère de famille se sentirait sous pression. La princesse elle-même a demandé à retrouver de l'espace et de l'intimité, et je pense que la spéculation lui exerce une pression inutile, affirme Cameron Walker.